Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Namo Buddhaya, salam kebajikan. Rahayu, rahayu, rahayu. Rahajeng aturang titiang majeng ring dosén panguji lan guru panguji sané dahat kusumayang titiang. Titiang, I Madé Oka Suantara, pinaka mahasiswa PPG Daldap 2, Program Studi Bahasa Bali, warsa 2021, Universitas Pendidikan Ganesha, sampun sayaga pacang ngamargiang praktek pembelajaran ring rahinané mangkin, Buda, pinanggal 18 Agustus 2021. Titiang polih amongan ring SD nomor 1 Werdi Buana, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung. Ring pamlajahan sané mangkin, jagi ngambil materi indik pangangge suara ring kelas 5. Ring pamlajahan mangkin jagi kalaksanayang kalih tahap, minakadi, kapertama, asinkronus, guru nyobiahang link Room Meet indik kelas virtual, bahan ajar LKPD, pembagian kelompok ring WA group, nglantur ring tahap kaping kalih, guru jagi nglaksanayang pamlajahan virtual ring Room Meet sakadi puniki. Inggih, alit-alit sareng sami, duaning sampun sami, alit-alit sampun ngranjing ring Room Meet puniki, sampun sami rauh. Mangkin Bapak jagi nyobiahang indik tata tertib. Indik tata tertib ring Room Meet puniki, kapertama, kamera di-on-kan jika tidak ada gangguan dari sinyal. Yang kedua, mikrofon jika tidak mendapatkan atau dapat giliran, silakan dinonaktifkan mikrofonnya. Inggih, alit-alit sareng sami. Santukan sampun sayaga, mangkin Bapak jagi ngawitin pamlajahan basa Bali ring rahinan mangkin antuk panganjali umat. Inggih, on-kan dumun mikrofonnyané. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih. Inggih, alit-alit sareng sami, nénten lali Bapak mapikéling majeng ring alit-alit sami, santukan mangkin kari COVID-19 utawi kari pandemi, Bapak mapikéling indik protokol kesehatan, nika sampun setiap hari sampun Bapak nyobiahang indik memakai masker, mencuci tangan, menjauhi kerumunan, menjaga jarak. Inggih, nika sampunang lali nggih alit-alit sami. Inggih, sadurung nglantur, mangkin ngiring dumun ngastiti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk berdoa. Bapak minta tolong Aris pimpin jebos doanya. Nggih, Pak. Timpal-timpal sami ngiring berdoa sesuai agama masing-masing. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Inggih, suksma Aris. Nggih. Nah, sané mangkin, Bapak jagi ngicénin alit-alité indik video penguatan karakter. Nah, minakadi Mars PPK miwah Tepuk PPK. Generasi gemilang, kebangkitan generasi emas bagi manusia Indonesia. Tepuk PPK. Religius, nasionalis, mandiri, gotong royong, integritas, PPK. Inggih, alit-alit sareng sami. Nika iwau Bapak sampun nyobiahang utawi sampun memberikan video indik penguatan karakter minakadi PPK. Nah, sampunang lali. Yadiastun iraga mangkin kari malajah daring utawi kari malajah ring jero soang-soang indik penguatan karakter, mangda tetep éling. Inggih, alit-alit sareng sami, sané mangkin Bapak jagi absensi dumun. Sané Bapak sebutkan namanya, silakan di-on-kan dumun mikrofonnyané. Metarani? Hadir, Pak. Inggih. Mustika Diputra? Hadir, Pak. Sudarma Yasa? Hadir, Pak. Esa Cahyadi? Hadir, Pak. Komang Devitri? Hadir, Pak. Inggih. Bapak jagi ngicénin alit-alité silih sinunggil lagu nasional. Mangkin durus pirengang. Hari Merdeka. Inggih, alit-alit sareng sami, nika iwau indik lagu nasional untuk memperingati Hari Kemerdekaan. Bapak jagi, nah, mataken. Ring pertemuan sané sampun lintang, Bapak sampun ngicénin alit-alité pemelajahan. Nah, pemelajahan nika indik napi, wénten sané éling, Indayang, Regina? Inggih, Pak. Melajah indik wangun gémpélan lan gantungan lan gémpélan. Inggih, patut pisan Regina. Ring pertemuan minggu lalu, Bapak sampun ngicénin alit-alité materi utawi pemelajahan indik gantungan lan gémpélan. Nah, ring rahina sané mangkin, iraga pacang melajahin indik pangangge suara. Nah, ngeninin indik pangangge suara, minakadi wénten taléng, wénten suku, wénten ulu, wénten pepet, wénten taléng matedong. Nah, ring rahinané mangkin, wénten tetujoné iraga mlajahang indik pangangge suara. Bapak mohon izin untuk share screen dumun. Kapertama, mampu menganalisis penggunaan pangangge suara secara mandiri. Nah, kaping kalih, dengan arahan guru dan diskusi kelompok, siswa mampu menguraikan contoh-contoh kata yang menggunakan pangangge suara dengan tepat. Nika indik tujuan pembelajaran ring rahinané mangkin. Saluir ring tujuan pembelajaran, wénten langkah-langkahnyané, langkah-langkah ring pembelajaran rahinané mangkin. Nah, kapertama nika wénten nguratiang materi. Kaping kalih, wénten membentuk kelompok. Sampun Bapak bentuk kelompoknyané. Nah, indayang cingakin gambar puniki. Manut Mustika Diputra, ring gambar puniki pangangge suara napi sané patut cangkepin kruna puniki? Nah, niki gambar napi niki? Nika gambar legu, Pak Guru. Nggih. Manut pangangge suara sané patut nyangkepin ring aksara la ngangge lelenga, Pak Guru. Inggih. Nah, niki wénten gambar legu. Nah, pangangge suara sané patut. Nah, wénten nomor siki, wénten nomor kalih. Sané patut nika iwau sampun katlatarang antuk Mustika, sané patut nyangkepin minakadi nganggén lelenga. Nah, nomor kalih. Nika yéning nyurat legu. Nah, sané mangkin. Nah, indayang cingakin malih gambar nomor kalih. Bapak minta tolong Di Fitri, gambar napi nika miwah pangangge suara napi sané patut nyangkepin kruna punika? Nika gambar pola, Pak Guru. Manut tiang pangangge suara sane patut nyangkepin kruna buh, nane nika pangangge suara taleng tedong, Pak Guru. Mangda masuara bu. Inggih, becik pisan, Dek Fikri, nika gambar bola. Nah, pangangge suara sane patut nyangkepin kruna buh punika. Nah, nika nomor siki, nika bacanyane bola. Nika pangangge suara sane kaanggen taleng matedong. Nah, nika indik sapunapi caranyane mangda prasida nyangkepin kruna sane ngangge pangangge suara. Nah, sane mangkin, mangda alit-alite tatas uning ngeninin indik pangangge suara, mangkin Bapak jagi ngicenin alit-alite materi ngeninin indik pangangge suara. Mangkin durus alit-alite cingakin, piarsayang, pahami, miwah dimengerti. Om Swastiastu. Rahajeng alit-alit sareng sami sampun tinggal. Dumugi setata kenak lan rahayu nggih. Kacunduk malih sareng Bapak Guru ring rahina mangkin ring pamlajahan bahasa Bali. Inggih, alit-alit sareng sami. Sane mangkin, Bapak jagi nlatarang materi ngeninin indik pangangge suara. Alit-alit, napi nika pangangge suara? Pangangge suara inggih punika silih tunggil pangangge aksara Bali sane ngicenin suara utawi vokal ring aksara wianjana utawi konsonan. Nah, mangkin sapunapi caran alit-alite nyurat kruna di pangangge suara. Bapak jagi ngicenin alit-alite video. Durus piarsayang. Nlatarang sapunapi caranya nyurat kruna di pangangge suara. Pertama, yening nyurat kruna sane madaging ulu naenin masuara i, contohnyane, wenten kruna ni, ni. Nah. Niki kawastanin ulu. Nah, niki magenah ring huruf aksara wianjana. Nah, contohnyane, ritatkala nyurat bibi. Bi, bi. Nah, surat dumun aksara ba plus aksara ba. Nah, niki bacanyane wau ba, niki ba. Mangda masuara bibi, dados ba puniki, nah, dagingin ulu luurnyane. Bi, bi. Nah, nika conto yening nyurat bibi. Sane mangkin, Bapak jagi nlatarang indik pangangge suara suku. Nah, sapunapi caranyane, ritatkala nyurat kruna sane pangangge suaranyane suku. Minakadi conto kapertama, wenten kruna, nah, susu. Sapunapi caranyane, surat dumun aksara sa, sa. Nah, niki wau wacen sa, sa. Nah, apang masuara susu dadosnyane sa punika, nah, dagingin suku, elingang suku pertanyaannya di bawah. Nah, susu. Mangkin, yening gabungin nyurat kruna ni su. Nah, wenten ulu, wenten suku. Caranya nyurat, patah Sadi liu, surat dumun aksara na, dagingin u. Nah, mangkin surat dumun aksara sa, dagingin suku. Nah, niki sampun kawacén nisu. Ritatkala alit-alit nyurat suku, nika magenah ring betén aksara. Mangkin lanturang Bapak indik kangge taléng. Nah, taléng niki masuara e. Éling, élingang, ritatkala alit-alit nyurat taléng nika masuara e, ada élingang dagingin ja. Nah, so, akan lali. Contoh, mé, mémé. Nah, punapi caranyané? Ada sakadi contoh sané wau, surat dumun ma, nah, niki wau maca ma, ma. Mangda nika maca mémé, dagingin taléng di tiap aksara ma-nyané, ingat. Ini taléng niki magenah ring ajeng utawi di depan kata. Taléng, ma, taléng, ma. Nah, niki bacaannyané mé, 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 mé. Nyurat guna tangan taléng ento. Nah, niki masuara o. Contoh, bo, bo. Nah, wénten guna bo, bo, sapunapi carané? Atas kadi nyurat ring pangangge suara taléng wau, surat dumun aksara taléng, aksara wianjana ba, dagingin tedong. Nah, niki wau kawacén bo. Mangkin bo malih siki taléng, aksara ba, aksara tedong. Nah, bo, bo. Sangka ritatkala alit-alité nyurat bo, bo. Ritatkala anggén kangge suara opat ring guna. Nah, niki masuara e. Ini e utawi pepet biasanya. E, e punika, e punika nama daging garis dua. Ini wénten niki, niki mabaca e atau cuma aksara e saja. Nah, yén kita madaging tanda goét ke di duur e, ke tetap masuara e. Ini niki masuara e, taléng. Élingang nggih, alit-alit. Mangkin contoh ini anggén pepet. Nah, ritatkala alit-alité anggén pepet, wénten kalih aksara sané nénten dados kadagingin pepet sakadi sané Bapak sobiahang ring materi wau. Pertama, ra. Nah, niki nénten dados kadagingin pepet. Nah, kaping kalih, aksara la. Nénten dados kadagingin pepet. Yéning aksara ra plus pepet, niki kagentosin antuk repot. Nah, élingang. Yéning aksara la madaging pepet, niki kagentos antuk la, lenga. Nah, élingang. Nggih, alit-alit sami. Punika carané ritatkala alit-alité nyurat sané nganggén pangangge suara. Wénten ulu nika masuara i, Wénten suku, nika masuara U, wénten taléng, nika masuara E, wénten taléng tedong, nika masuara U, lan pepet, nika masuara E. Inggih, alit-alit sareng sami. Nah, nika iwau ngeninin indik sapunapi caran alit-alité nyurat pangangge suara ring aksara wianjana. Nah, dumugi alit-alité sampun paham dan sampun mengerti indik materi iwau. Inggih, sané mangkin Bapak jagi nglanturang ngicénin alit-alité LKPD. Sampun Bapak share ring WA group. Nah, dumugi alit-alité sampun nyingakin, sampun nglajahang indik LKPD punika. Niki LKPD sané jagi kakaryanin utawi didiskusikan sareng kelompoknyané. Aris, sapunapi, wénten sané ten paham indik LKPD puniki? Tiang jagi mataken, Pak Guru, tugas punika satu kelompok makarya asiki, napi masing-masing tetep makarya asiki-siki, Pak? Inggih, suksma Aris, sanika wénten pitaken sareng Aris. Iriki alit-alité mabligbagan utawi mendiskusikan sareng kelompok. Élingang sareng kelompok, nanging tugas LKPD puniki tetep soang-soang ngaryanin utawi masing-masing siswa tetep membuatnya mangda sami paham tekening indik materi puniki. Yéning wénten sané nénten paham malih, durus malih jebos, alit-alité dados berdiskusi dengan teman-temannya. Sané mangkin, durus alit-alité makarya nginutin pituduh sané wénten ring LKPD puniki. Durus karyanin ring buku latihan. Seperti apa yang Bapak share ring layar, kolomnya dibuat dan beserta dengan petunjuk-petunjuknya. Nah, alit-alit, sajeroning makarya LKPD, dados alit-alité ngrereh informasi saking sumber tiosan, sakadi ring internet utawi referensi, buku, lan sané tiosan. Nah, yéning wénten pikobet, durus sareng-sareng bligbagang ring WA group. Adrian, sapunapi? Yéning Adrian wénten pikobet, durus sobyahang ring WA group. Punika taler yéning semeton sané lianan utawi alit-alit sané lianan. Yéning Dé Fitri wénten pikobet, durus sobyahang ring WA group utawi ketik ring WA group. Punika taler yéning Meta wénten pikobet, durus sobyahang ring WA group. Punika taler yéning wénten pikobet ring Regina, wénten pikobet ring Ayu Putri, nah sané jagi nampénin durus, yéning Arta wénten jagi nampénin durus menjawab, yéning Esa jagi menjawab, silakan durus. Nah, niki wénten pitakén saking Adrian. Jagi mataken ring lembar kerja punika, ring kolom gagingin tanda centang, Pak Guru. Nah, nika wénten pitakén saking Adrian. Nah, yéning wénten sané jagi nyawis, Arta, sapunapi? Prasida nyawis pitakén saking Adrian, durus. Durus ketik ring WA group. Nah, punika taler niki wénten pitakén saking Meta, timpal-timpal, lamun gambar nomor 4 ring LKPD itu gambar napi? Nah, Dé Fitri, wénten LKPD gambar nomor 1, gambar napi? Nah, terus alit-alit diskusi dumun. Sambil anak-anak diskusi, silakan anak-anak kerjakan. Begitu juga dengan diskusi. Nanti Bapak akan tunjuk perwakilan untuk membacakan hasil diskusinya. Inggih, becik pisan niki. Nah, niki wénten pitakén, Esa sampun nyawis pitakén saking Meta. Nah, dedalu ring gambar Nomor 4 nika gambar dedalu ané pesu di petengé. Nah, suud ujan to. Nah, lamun bahasa Indonesiané laron. Nah, nika jawaban saking Esa. Nah, niki wénten pitakén saking Ayu Regina. Nah, timpal-timpal ring kolom sané patut nika sirat antuk aksara Bali napi aksara Latin, timpal-timpal. Nah, nika wénten pitakén saking Ayu Regina. Nah, niki wénten cawisan saking Sudarmo untuk jawaban dari Dipitri, ento gambar mémé. Nah, utawi itu gambar ibu. Nah, nika ring LKPD nomor 1. Nah, mangkin Bapak akan menjelaskan ring LKPD punika dagingin ring kolom punika dagingin tanda centang. Yéning patut miwah silang, yéning iwang. Punapi cawisan sané patut? Durus ring kolom sané patut, durus karyanin. Nah, punika taler pitakén saking alit-alité sareng sami sampun kacawis antuk semeton sané lianan. Sané mangkin, alit-alité jagi menguraikan imba kruna antuk pangangge swaranyané. Napiké patut, napiké iwang. Yéning patut, dagingin tanda centang, yéning iwang, dagingin tanda silang. Lan napi sané patut panulisannyané antuk aksara Bali. Nika karyanin ring sané patut. Nah, mangkin alit-alité durus karyanin LKPD punika ring buku tulis, yéning wénten pitakén, seperti yang Bapak bilang tadi, silakan diskusi pada WA group. Bapak icénin galah 15 menit ngaryanin LKPD punika. Nah, niki cawisan saking Arta niki pertanyaan dari Regina. Di kolom patut tulis nganggo aksara Bali. Nah, élingang nganggén aksara Bali, sampunang aksara Latin. Inggih, rikala makarya LKPD puniki, durus sobiahang ring diskusi jika ada pertanyaan dari anak-anak. Yéning ampun wusan, alit-alité ngaryanin, utawi masing-masing kelompok durus kirim ke WA group. Nah, niki sampun wénten siki saking kelompoknyané Rajawali. Nah, saking kelompok Rajawali sampun wusan, sampun ngaryanin lembar kerjanyané. Bapak nyantosang kelompok sané lianan, wénten kelompok Angsa, wénten kelompok Kumbang. Miwah alit-alité sareng sami durus karyanin, durus unggah ring WA group. Nah, niki suksma niki wénten sané sampun munggah malih kelompok Angsa, diwakilkan sareng Esa. Inggih. Niki sampun Depitri mewakili kelompok Kumbang. Nah, niki santukan sampun sami dari masing-masing kelompok sampun ngunggah hasil diskusinyané. Lan santukan niki sampun galah indik ngaryanin LKPD utawi diskusi kelompok, sané mangkin jagi katuruksain utawi kapresentasiang majeng ring masing-masing perwakilan kelompoknyané. Durus Ayu Putri, nah, wacén diskusi kelompoknyané. Nomor 1, mémé. Mémé, iwang. Sané patut, mémé nganggé taléng. Dua, bébék, patut. Kruna bébék sampun patut sesuratannyané nganggé taléng. Inggih, suksma majeng ring kelompoknyané, kelompok Rajawali. Nah, diwakilkan sareng Ayu Putri, sampun mempresentasikan, Bapak matur suksma. Nah, sané mangkin, selanturnyané, durus Esa wacén karyan kelompoknyané. Mémé, iwang. Inggih. Inggih. Mémé nganggé taléng. Inggih. Nomor kalih. Bébék. Kruna bébék sampun patut sesuratnyané nganggo taléng. Inggih, nomor tiga. Lelipi. Sané patut la nganggo lelenga. Boya la madaging tepet. Inggih, suksma majeng Esa sampun nyobiahang diskusi kelompoknyané, indayang kelompok Kumbang, Dwi Fitri wacén diskusi kelompoknyané. Nomor satu. Satu. Iwang, sané patut mémé nganggé taléng. Inggih. Dua. Patut, kruna bébék sampun patut sesuratan nganggé taléng. Inggih. Tiga. Iwang, sané patut la nganggo lelenga. Inggih. Ya aksara la madaging pepet. Inggih. Empat. Iwang, sané patut li nganggé la madaging suku. Ya aksara la madaging ulu. Lima. Patut, kruna yuyu sampun patut sesuratan nganggo suksma. Inggih. Inggih. Suksma aturang Bapak majeng ring masing-masing kelompok sampun nyobiahang indik diskusinyané. Nah, sané mangkin dari masing-masing diskusi dari masing-masing kelompok, yéning wénten tanggapan utawi pertanyaan dari presentasinyané iwau, durus sobiahang. Nah, durus, Mustika, sapunapi wénten tanggapan, Mustika? Tiang, Pak Guru, ring kelompok Kumbang wau wénten salah, Pak, ring kruna bébék dua. Pak Guru, sané katulis bébék nika nganggo pepet, sané patut nganggo taléng, Pak Guru. Inggih, ring bébék nomor kalih. Inggih. Salanturnyané, yéning wénten malih. Regina, sapunapi? Wénten tanggapan malih, durus? Inggih, Pak. Tiang cumpu sareng kelompok Rajawali, Pak Guru. Kelompok Angsa nyurat bébék nganggo pepet nika, Pak Guru. Inggih, suksma Regina, nah nika wénten tanggapan. Esa, sapunapi? Wénten penampén utawi tanggapan? Tiang, Pak Guru, sareng cumpu, Pak Guru. Ring nyurat kruna bébék sapatutnyané nganggé taléng. Boya ja nganggén pepet, Pak Guru. Nanging kelompok Kumbang nyurat nganggo pepet, Pak Guru. Taler ring kruna nomor tiga sepatutnyané nganggo lelenga ring kruna lelipi. Inggih, suksma Esa sampun nagingin tanggapan utawi penampén. Nah, nika wénten ring kelompok Kumbang. Wénten beberapa kekeliruan utawi wénten sané nénten manut. Kapertama wénten bébék nomor kalih, nomor tiga nika indik lelenganyané. Nah, nomor kalih indik bébéknyané. Nah, punika wénten tanggapan utawi penampén sareng alit-alit sareng sami utawi kelompok sané lianan. Kelompok Kumbang sapunapi wénten tanggapan, durus arta, yéning wénten tanggapan. Timpal-timpal sareng sami sampun nagingin tanggapan lan memperbaiki hasil diskusi kelompok Kumbang, dumugi prasida mamecikan malih. Suksma, Pak Guru. Inggih, suksma arta. Nah, punika wau tanggapan utawi terima kasih dari kelompok Kumbang, kelompok sané lianan sampun ngicénin masukan. Ring kelompok Kumbang, ring poin nyurat bébék, ring nomor kalih, nika kasurat sapatutnyané nganggén taléng. Élingang. Bébék nganggén taléng, boya ja nganggén pepet. Taléng kagenahang ring ungkur huruf, pepet ring duur. Ring nomor tiga, élingang nika nganggén lelenga rikala nyurat lelipi. Nah, iwau Bapak sampun nlatarang, la nénten dados kadagingin pepet. Nika kagantosin antuk lelenga. Nah, nika lelipi dadosnyané nganggén lelenga sakadi penjelasan Bapak iwau. Iwau sampun soang-soang kelompok mempresentasikan hasil kelompoknyané lan sampun becik pisan. Sampun kadagingin tanggapan saking sawitra sané lianan. Manahang Bapak, sami sisian Bapak sampun paham ngeninin indik nyurat pangangge suara. Bapak ucapkan banyak-banyak terima kasih, sampun mempresentasikan, sampun berdiskusi, sampun memberikan tanggapan dan masukan untuk masing-masing kelompok. Mangkin ngiring sareng sami tepuk tangan dumun santukan samian sampun prasida ngaryanin tugas lan sampun becik pisan. Mangkin Bapak jagi ngicénin utawi nyutetang. Nah, sadurung Bapak nyutetang, Bapak minta tolong Mustika untuk memberikan kesimpulan. Durus, Mustika. Nggih, Pak Guru, pangangge suara akéhnyané lelima, wénten taléng suku, ulu, pepet, taléng tedong. Pangangge suara punika kasurat rikala nyurat aksara Bali lumrah. Suksma, Pak Guru. Inggih, suksma majeng ring Mustika Diputra sampun ngicénin panyutetang utawi memberikan kesimpulan. Malih siki, coba indayang Ayu Putri. Inggih, Pak Guru, ring pangangge suara pepet wénten aksara la lan ra. Tan dados kadagingin antuk pepet. Aksara la lan ra nika kagentosin antuka aksara lelenga miwah rerepa. Umpami nyurat lelipi, la nganggén lelenga, boya la madaging pepet. Nyurat kruna regaji, ra nika nganggén rerepa, boya ra madaging pepet. Suksma, Pak Guru. Kapertama, wénten ulu, wénten suku, wénten taléng, wénten taléng matedong, miwah pepet. Ring pepet, wénten kalih, ra miwah la. Nika nénten dados kadagingin antuk pepet, nika kagentosin antuk ra nganggén rerepa, la nganggén lelenga. Élingang, regaji nganggén rerepa. Lelipi nganggén lelenga. Élingang nika alit-alit, sampunang lali. Bapak sampun ngwedar evaluasi nganggén Google Form ring WA Group. Nah, durus alit-alité malih jebos karyanin Google Form punika, Bapak sampun nagingin soal objektif 10 soal. Lan alit-alité nyalin aksara Latin ke aksara Bali. Inggih, ring pertemuan selanturnyané, Bapak jagi ngicénin alit-alité pemelajahan indik basita paribasa Bali. Nah, sadurung Bapak puput, mangkin Bapak jagi ngicénin alit-alité video dumun. Nggih, alit-alit sareng sami, nah nika iwau Bapak sampun ngicénin video majangeran. Mangga alit-alité mengakhiri pembelajaran bahasa Bali rahinan mangkin, tetap semangat nggih. Nggih, sané mangkin durus Aris pimpin doa untuk mengakhiri pembelajaran rahinan mangkin. Nggih, Pak. Timpal-timpal mangkin ngiring berdoa. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Inggih, suksma alit-alit sareng sami, peplajahan rahina mangkin puputang Bapak antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, dosén panguji lan guru panguji sané dahat kusumayang titiang. Wantah asapunika indik video praktek pembelajaran sané prasida kalaksanayang ring rahinané mangkin. Pastikannyané akéh wénten kakirangan ring pamarginnyané, titiang nunas pangampura. Titiang nunas tuntunan lan bimbingan majeng ring dosén panguji lan guru panguji. Ring pangenter atur, puputang titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om.